Республикаҕа сылгыны үөрдээн иитиини сайыннарыы туһунан концепция оҥоһуллар. Туһааннаах докумуон бу сыл төрдүс кварталыгар бигэргэниэхтээх. Билиҥҥи туругунан республикаҕа 200 сыспай сиэллээх иитиллэр. Бу ааспыт сыллааҕар 2,4 дэһээтэй бырыһыанынан элбэх. Төрүт дьарыгы сайыннарыыга республика бюджетыттан сыллата үбүлээһин көрүллэр, субвенция сылга ахсаанынан көрөн тыырыллар. Ортотунан биир биэни көрүүгэ көмө харчы 8 мөһөөх солкуобайга тэҥнэһэр. Маны тэҥэ быйыл 4,1 мөлүйүөннээх федеральнай үбүлээһин тыырыллан, 300-тэн тахса хаһаайыстыбаҕа үллэриллиэҕэ. Закон о развитии табунного коневодства Республики Саха-Якутия уларытыы киириэхтээх. Бу хокуоммутун чопчулааммыт быйыл күһүн төрдүс кварталга уларытыы киллэрэммит бу сайдыытын тугар хайысхаҥа хайысхалары көрөммүт үлэбитин күүһүрдүөхтээх. Производственный объекттары олобута конебаза тутааһына, убойнай пунктары тутааһын, ону таһынан бу переработкалыыр сылгы продукцияттан оҥоһуллан таххар астары переработкалаан, ону батарыгы үлэтэ чопчуланыахтаахтар.